Du jour avec l'iPhone 14. La météo avec Nice People Tahiti, la nouvelle couleur Tahiti. I teie mahana māʻa. Teie mai rā tā tātou mau upoʻo parau. Nati i nā tahua e piti nō Temaʻe, nō Farehotu i Teʻavarua te ʻohipa i ravehia i teie poʻipoʻi nei, e te ʻāmuitahiraʻa Tāhei ʻAuti iā Moʻorea 50 tiʻahapa feiaʻau, tei pou atu i roto i te miti nō Tāua ʻōroʻa ra. 370,000 toata terā te faufaʻa i huihuihia e te ʻāmuitahiraʻa a te mau faʻehau tūpohe auahi i teie mahana i te ʻoire pū, rāveʻa nō te tautururaʻa i terā faʻanahoraʻa Téléthon tei riro ei mōihaʻa pāpū nō te rapaʻau i te mau maʻi varavara. E haere atoʻa tātou i te fare ʻoire nō Papeʻete, i reira e fāriʻihia ai tā ʻoutou mau maoti te rāveʻa o te niuniu paraparau. Fāriʻi mai tātou ā rāveʻa iā Ernest Marchal nō te tōmite faʻatupu. Piri i te 800 taʻata tei tāpapa atu i teie mahana i te aoraʻi o te peretiteniraʻa nō te fānaʻo i tā rātou pāti ārai i roto i teie veʻa, ʻite mai ʻoutou te rahiraʻa o te feiā tei haere atu i reira, mau taʻata paʻari ïa, ʻua tītau rātou i te maharaʻa ʻaore rā te paeraʻa o tā rātou pāti ārai. ʻIa faʻahoʻihia te feiā mau ʻāuri i niʻa i te ʻēʻa maitaʻi, terā te tiʻaororaʻa a te mau hui faʻaroʻo nō te fenua nei i tō tātou Atua hōʻē ʻōroʻa pureraʻa, tei ravehia i te fare ʻāuri nō Tātūtū i teie poʻipoʻi nei, rāveʻa atoʻa nō te faʻahoʻi mai te hau i roto i teie nūnaʻa. Ei parau mātāmua ra, ʻua tiʻa atu te ʻāmuitahiraʻa Tāhei ʻAuti iā Moʻorea i Temaʻe i teie poʻipoʻi, nō te natiraʻa i te tahua nō Temaʻe iā Farehotu i Teʻavarua, ʻōroʻa tei ravehia nā te moana, 50 tiʻahapa feiā tei ʻau atu, hau ra te reira, tītauhia e hōroʻa i te mau haʻamāramaramaraʻa, nā reira te ʻōroʻa haʻamoriraʻa i te Atua nō te fenua, tō te tai e tō te raʻi. Mai teie haʻapāpūhia mai Vito Tāpaʻo rāua Jacques Damour. Teatea te raʻi i Toʻatea i teie poʻipoʻi, tāpaʻo nei hoʻi ē ʻua faʻaroʻo te Atua o te raʻi i te aniraʻa a tāna mau tamariʻi. Muri mai tō te fenua, teie mai tō te moana e haʻafaufaʻa atoʻahia nei. Nō tātou e nā tātou teie faufaʻa i rahuhia, nō te ʻāmuitahiraʻa Tāhei ʻAuti iā Moʻorea ʻia faʻaturahia te moana e tōna mau ʻī. Teie mahana tē haʻafaufaʻa nei mātou te parau nō te moana, nō te mea rave rahi mau ʻōpuaraʻa o tē hinaʻarohia e rave i roto i tō mātou nei tauiroto. E tā mātou ïa hinaʻaro ra nā roto i teie faʻanahoraʻa, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou pāʻatoʻa, mea tītauhia tātou e faʻatura maitaʻi i tō tātou nei tauiroto. ʻIa pāruruhia te aru tai māreva, te tumu atoʻa e te feiā ʻāpī i tāpapa roa mai ai, ʻia riro ei faufaʻa nā rātou e tō te uʻi nō ananahi. C'est important pour vous de pouvoir participer à cet événement ? Oui, oui, parce qu'on est aussi les jeunes de demain et si on veut garder notre patrimoine, on est obligé d'être présent. La nage, E ʻau mātou mai Temaʻe, haere atu i Teʻavarua. Teie mau haʻamāramaramaraʻa e hōroʻahia nei. Tū rā mai te rā, mea mā. Tū mai e tō tāua feruriraʻa, mea mā. E tāroa ē, ʻa tono mai nei tō māramarama, i niʻa i teie nei moana ē. Te moana, ʻoia te pātere maʻa a te mau tupuna, vāhi hopuraʻa e tāmāraʻa i te tino, te vāhi tāʻī i teie mahana nei, tō te mau ʻau moana ʻauraʻa, mā te faʻatura i teie faufaʻa. E hopu te mau taureʻareʻa, te mau taʻata i te miti, e nehenehe rātou e tāmā, e oti pauroa, nā rātou e amo te, e parau, te utua, tāmā ia rātou, e nō tāmā ia tātou. Haere roa atu e tae roa atu i te fare pureraʻa i ʻō i Paetau. E ʻia piri atu i Paetau ra, nati anaʻe te pou tapu ia Farehotu, ʻia vai tāʻamu nō Toʻatea ia Paetau, te faʻaotahia nō teie fārereiraʻa mai tā te peretiteni e haʻapāpū mai. ʻUa haʻamaitaʻihia te fenua, teie mahana ʻua haʻamaitaʻi mātou te tai, nā roto i te ʻauraʻa mai te pou tapu e tae roa atu i teie vāhi. E rāveʻa teie nō mātou nō te haʻamāuruuru te tai, e rāveʻa teie nō mātou nō te faʻaʻite tō mātou turu, tō mātou Tāhei ʻautiraʻa ia Moʻorea, natiraʻa ia terā piti fenua faufaʻa roa roto i tā mātou ʻaroraʻa, te fenua nō Toʻatea, e tae noa atu ia te fenua nō Paetau. Muri mai tā rātou ʻaroraʻa tei manuia i Toʻatea, tei Paetau atu ra te ʻāmuitahiraʻa i teie mahana, mā te ani i te tiripuna, ʻia tonohia mai te tahi ʻaivānaʻa nō te faito, te tāne vari i iritihia mai i Paetau nei, havaraʻa o te tupu i te monirē i mua nei. Taui roa tā tātou tumu parau, mahana hopeʻa teie nō te faʻanahoraʻa Téléthon. Taime hopeʻa atoʻa ia nō tātou nō te huihui tā tātou moni nō te tauturuʻraʻa i te mau māʻimiraʻa nō te mau maʻi varavara. Nō reira i teie mahana ʻua faʻanaho atoʻa te ʻāmuitahiraʻa a te mau faʻehau tū pohe auahi nō Pōrīnetia nei te hōʻē huihuiraʻa moni ʻoire pū, 370,000 toata tā rātou i huihui atu. Te manaʻo Kereteki Ellis, uiuihia Carmen Duma rāua Jérôme Lee. ʻUa ani mātou i te mau ʻāua tū pohe auahi nō Tahiti atoʻa. ʻO tē nehenehe rātou e pūpū mai te mau feiā tū pohe auahi nō te tauturu mai i roto i teie faʻanahoraʻa. Noa atu mea iti roa mātou, tē vai ra te tāhōʻē, te tāhōʻē i rotopū ia mātou, e te tītauraʻa i te fā, mea rave maitaʻi mātou i tā mātou nei ʻohipa, mea turu pāpū mātou iho te reira. Fāriʻi roa mai tātou i tā tātou manihini Ernest Marchal nō te tōmite a te Téléthon i Pōrīnetia nei. Nā reira atoʻa tō tātou hoa tāviri hōhoʻa Jérôme Lee, maoti te rāveʻa haʻapurororaʻa. Māuruuru Ernest Marchal te faʻataʻaraʻa mai te hōʻē taime nō mātou. E aha te huru o te huihuiraʻa moni teie hora nei, mea rahi te taʻata tei tāniuniu mai, tei hōroʻa i tā rātou mau ō? ʻIa ora na Corinne, ʻia ora na tātou pauroa, tē mātaʻitaʻi nei teie faʻanahoraʻa Pōrīnetia Tahi. ʻOia mau, ʻua tāniuniu mai te taʻata, ʻua tae atoʻa mai te taʻata, te mau tāʻatiraʻa nō te ʻāfaʻi mai tā rātou tino moni, e tino moni mai te taʻi tei roaʻa mai, tā ʻoe i faʻahiti, te parau nō te mau faʻehau tū pohe auahi, i roto i te hōʻē taime poto roa, ʻua roaʻa mai ia rātou i te hōʻē moni faʻahiahia, tino moni faʻahiahia roa. Tāpaʻo te reira, tē turu pāpū nei te mau taʻata i te faʻanahoraʻa Téléthon, e ʻaita e oti mai tā ʻoutou e faʻaroʻo nei, tē rohi noa nei mātou, nō te mau taʻata tē hinaʻaro nei e hōroʻa tā rātou tino moni, nehenehe tā rātou e faʻatae mai, e tāniuniu mai, nō te faʻaʻite mai te tino moni tā rātou e hinaʻaro e hōroʻa mai. Tae roa atu i teie taime, e ʻua roaʻahia ia mātou, hau te 2 mirioni farāni, ʻaita rā teie faʻanahoraʻa i hope roa atu. E aha te hora ʻoutou e ʻōpani roa ai teie pū tā ʻoutou? E vai noa mātou i ʻō nei, i te fare ʻoire nō Papeʻete nei, e vai noa mātou i ʻō nei, tae roa atu te hora 8 teie pō. Teie nei, Ernest, nō terā mau taʻata, ʻaita tā rātou moni ʻāvaʻe i topa atu ra, hinaʻaro atoʻa rātou e tauturu teie faʻanahoraʻa tā ʻoutou, mea nāhea tā rātou? E nehenehe ānei rātou e hōroʻa faʻahou i tā rātou tauturu i te mau mahana i muri? E nehenehe rātou e hōroʻa tā rātou tauturu moni, e te hōʻē tino moni mai te peu tē hinaʻaro rātou, e tāniuniu, ʻia tāniuniu mai rātou i niʻa i tōʻu nei nūmera niuniu, terā e hōroʻa atu vau, 89 75 36 12. Terā ia, tāniuniu mai, e fāriʻi atu vau ia rātou. E aha te tāpura faufaʻa tā ʻoutou e tītau ra nō teie matahiti? Te mea maitaʻi, te tino moni e roaʻa mai, te mea maitaʻi, terā ia e fāriʻi mātou, e ʻāfaʻi atu mātou te tino moni i te fenua Farāni, nō te tautururaʻa i te māʻimiʻiraʻa, ʻia roaʻa mai te mau rapaʻauraʻa nō te mau feiā maʻi. Ernest, te tahi tetoni noa e toe faʻahou ra, e aha te pōroʻi tō tāua nei nūnaʻa? Te haʻamāuruururaʻa hoʻi nā mua, haʻamāuruuru mai i te mau taʻata tei turu pāpū mai i te faʻanahoraʻa, e tāmau ā, tāmau ā, ʻaita i hope roa, tāniuniu mai, ʻua ineine hope roa mātou nō te fāriʻiraʻa ia rātou. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi Ernest Marchal nō te mau pāhonoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nō teie pō. Nō reira hoʻi mā, nehenehe ʻoutou i te niuniu atu i te 44 36 37. I roto noa i te parau o te ārairaʻa i te aoraʻi o te peretiteniraʻa piri i te 800 taʻata o tē haere atu e pātia ia rātou i teie mahana ārairaʻa i te maʻi Covid i tāna mau aveave, e te pātia ārai nō te maʻi hota e te maʻi hupe, ʻua ʻitehia te rahiraʻa o te taʻata i muri aʻe iho ā rā te maraʻaraʻa te feiā maʻi. Teie hepetoma Carmen Dum rāua Jérôme Lee tei haere atu i te aoraʻi o te peretiteniraʻa, te tātararaʻa Heiata Bullock. ʻAita te taʻata i haʻamārirau nō te tāpapa mai i te pū peretiteniraʻa nō te pātia ia rātou. 95% o teie mau taʻata, ʻua haere mai nō te toru, te maha, e tae roa atu i te pae o te pātia. Haere mai au e pātia ia māua, mito te mau mea atoʻa. E, te maha rā te pātia? Te paeraʻa. E, paeraʻa te pātia i. C'est ma cinquième dose, hein, de rappel, plus le virus, enfin, le vaccin contre la grippe, c'est ma troisième. Aucune conséquence, tout s'est bien passé à chaque fois. Nō te feiā hau atu i te 60 o te matahiti, tītauhia hoʻi e pātia ia rātou ono ʻāvaʻe i muri aʻe i te pātia hopeʻa. Te mea rā i ʻitehia, mea iti roa i tāpapa roa atu i te mau pū pātiaraʻa i te mau mahana i maʻiri aʻe nei, tē hoʻi faʻahou mai ra te maʻi, i reira te taʻata te horohororaʻa mai iā Lynn i teie mahana. Tiʻaʻau ra te faʻanahoraʻa o te mau tūʻati maʻi nō te pātia ārai, nāʻu ia e hiʻo te mau pātia ārai, mea navaʻi ānei, mea navaʻi ānei i te parau ʻaura maʻa. ʻUa ani hoʻi mātou te pātia ʻia navaʻi maitaʻi nō teie mahana. Pas de grippe aujourd'hui, hein ? Non, ben, j'ai eu mon vaccin il y a 15 jours. Très bien. ʻA piti hoʻi hepetoma i teie nei te maraʻa tāʻueraʻa te rahiraʻa taʻata maʻi i te faito 300 tiʻahapa. E ʻere rā i te mea ataata roa, maʻa hota iti noa i te hupe, e hōʻē vahine ʻo tei faʻaruʻe mai i teie nei hepetoma, 76 matahiti tōna. Te māmā ʻua pātiahia ʻōna. ʻAvaʻau rā ʻāvaʻe teie nei, te pātia hopeʻa. Tē vai ra rā te maʻi i niʻa i taua māmā ra. E, ʻua ʻitehia ē, ʻaita hoʻi te mau taote, ʻaita i roaʻa ia rātou i te faʻaora mai i te māmā. Hātata i te piti matahiti teie mau pātia ārai maʻi tōvī i tō tātou nei fenua. Tē ui nei rā te manaʻo, āfea roa teie maʻi parare e faʻaea ai, āfea atoʻa ia teie mau pātia e faʻaea ai. ʻOia mau. Tā tātou ʻāpī tūʻaro ʻōmuahia te reira nā roto i te hororaʻa ātea faʻaʻati i te mahora rahi nō Atimaono, tei faʻatupuhia i teie taharaʻa mahana e tītiʻaraʻa atoʻa terā nō te faʻaō i roto i te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao tārenahia i te 18 nō Fepuare i muri i Auteraria. 3000 māʻona tei tataʻu atu, ʻua ʻāmui atoʻa atu te mau māʻona nō Hao, ʻua tae mai, mahana toru rā nō te hororaʻa haʻapiʻiraʻa i teie mahana e piti tō rātou i upoʻotiʻa mai. Tā Nicole Roʻopinia i haʻapāpū atu iā Upereto Liao. Mea manuia roa, ʻua upoʻotiʻa mai mātou i niʻa te taureʻa minime, e te tuhaʻa mātāmua e te piti o tā mātou mau tamaroa. Terā ʻoe, ʻua hiʻo ʻoe ā rave ra i te tiʻa. E, ʻaita ā tā mātou mau tamariʻi mātou i te tiʻa. E haʻamātau mātou nō te mau tataʻuraʻa e haere mai nei i mua. Terā haʻapaʻo maitaʻi atoʻa i te ʻāvae. I Hao, tē ʻimi ra te ʻoire i te mau rāveʻa atoʻa ʻia haʻutiʻuti te huiraʻatira i tō rātou tino, maoti teie rāveʻa Commune en Santé. ʻUa rau te mau tāpura ʻohipa i faʻataʻahia i te mau poʻipoʻi atoʻa hora 8 tae atu i te hora 9, ʻohipa i aurahihia e te mau metua vahine iho ā rā, mai tā Māmā Irène i haʻapāpū iā Mathieu Alo. ʻUa roa ia teie faʻanahoraʻa, teie tika i faʻanahohia mai nō mātou, e mea kuakua roa ia. Nō runga hoʻi i tō mātou hanga tino, ʻia nehenehe atoʻa hoki e, ʻia vai noa, ʻia pāpaki noho noa, nō terā maoro, kāore hoki rā faʻahou i teie huru fakahaʻutiʻutihanga i tō mātou hanga tino, nā roto i teie nei, e mea kuakua roa ia nō mātou. E ʻere te mea teiaha roa e au te rekohia, e mea teiaha ʻeita. E ʻere, terā rā tiʻa tātou, ʻia haere pūai, haere marū noa rā paʻi, e tae noa atu te taime e hoki faʻahou mai. Nō tō tātou hoʻi ea, ʻia au teie rekohia nei, ʻia nehenehe tātou ʻia vai maoro atu ā. Māuruuru Māmā Irène nō teie manaʻo. Te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao i te pae o te tuʻeraʻa pōpō, tē tupu ra i te fenua Qatar, e hei moʻe ia tātou ananahi poʻipoʻi, fānaʻo mai ʻoutou i te haʻuti i rotopū i te fenua Peretāne, te fenua Tenetara, Senegal ʻia parauhia, e tupu te reira i te 10 minoti toe hora 9 i niʻa iho ā ia tā tātou ʻāfata teata Pōrīnetia Tahi. ʻĀreʻa, i te ʻāfata rātiu e fānaʻo ia ʻoutou i te fārereiraʻa i rotopū i te pupu māʻiti a Farāni e te fenua Pōtiti, i te hora 5 i te poʻipoʻi, taupupu atoʻa ia tā tātou mau veʻa hora 6 i te ʻāfa i te veʻa hora 7, e haere i haʻapeʻapeʻa, faʻanahohia te mau veʻa i muri iho, te tuʻeraʻa pōpō. Haere mai tātou i te fenua nei nō te faʻahiti te parau nō Guillaume Iotefa, taʻata tarai teie nō Raʻiātea nāna i tarai te mau tiʻi nā Koh-Lanta, ʻua riro ʻoia ei rahuʻa pāpū i teie mau mahana. Tē vai nei te tahi nau feiā ʻāpī, tē haʻapiʻi ra i tāna ʻohipa, te tumu atoʻa ia, te raʻatira o te pū a te SEFI i pou roa atu i Raʻiātea nō te fārerei tino roa ia Guillaume Iotefa e nō te hiʻo atoʻa i tāna ʻohipa. Tē vai ra tōna mau manaʻo hurihia e Eva Raʻapoto. Guillaume, teie taʻata ʻo Guillaume, ʻua ʻite ʻoia i te mau ʻohipa atoʻa, e taʻata ʻaravihi teie, e tei roto ʻoia i te ʻōpereraʻa i tōna ʻite. ʻUa riro ʻoia ei hiʻoraʻa nā te feiā ʻāpī e fānaʻo rātou i terā ʻite, e muri mai e ʻōpere rātou i te ʻohipa o tā rātou i haʻapiʻi. E terā te vāhi faʻahiahia, e tāʻu e tiʻaturi ra, e tāpeʻa rātou i terā pūai i tō rātou oraraʻa taʻatoʻa. Qui vont garder tout le reste de leur vie. Te tahi atu ā parau nā tātou, tei te fenua nei ʻo André Manoukian, taʻata haʻuti piana teie i te fenua Farāni. Haere mai ʻoia i Pōrīnetia nei nō te faʻaʻite i tōna ʻaravihi. Tae mai atoʻa ʻoia nō te fānaʻo i te mau hīmene tei tuʻi i te roʻo i te fenua Farāni, ʻaore rā nā te ara, mai te mau hīmene a Claude François nei, tē vai atu ra te tupu ra te reira i teie taime nei i te motu nō te hōtēra Intercontinental e vai nei i Punaʻauia. Tō Varua Moʻa, haere mai rā ʻoia te pōroʻi rahi i matara mai nā roto i te ʻōroʻa pureraʻa i faʻatupuhia i teie poʻipoʻi nei i te fare ʻauri nō Tātutu i Papeari, faʻanahoraʻa ʻāmui nā te hui faʻaroʻo ei tūruʻiraʻa i niʻa i te tumu nui nō te faʻahoʻi te feiā i tāpeʻahia i niʻa i te ʻēʻa maitaʻi. Tumu parau teie tuatāpapahia Ismaël Tahiata i niʻa i te mau hōhoʻa a Hubert Liao, Hervé Marzin nō te mau tātararaʻa. Mai te taeraʻa atu te mau tiʻamana o te fenua, ʻo te reo mai ra teie mau ʻāʻau marū e te ʻoaʻoa, nā roto i te mau hīmene pureraʻa. E ani haʻehaʻa i te Atua ʻia pārahi tōna vārua i rotopū ia rātou, faʻaʻore tā rātou hara, mai ia rātou atoʻa e faʻaʻore i tei hara ia rātou nei. Mea tiʻa haere i roto i tā mau faʻanahoraʻa mai terā. Nō te vai maitaʻi, nō te roaraʻa o tā ʻoe e utuʻa ia Mone i roto i teie nei fare tāpeʻaraʻa. Mea ʻaita ānei te Atua, ʻaita ʻoe e nehenehe e ārea, e amo tā ʻoe e utuʻa mā te hau. Nō te haere anaʻe ra paʻi, mea mā, ʻaore e fifi faʻahou, mea tītauhia ʻia tauihia tō tātou faʻanahoraʻa, tō tātou oraraʻa, ʻū nei koa. I niʻa nā 345 o rātou i tāpeʻahia i Tātutu, 112 rahiraʻa i tāpaʻo ia rātou nō teie ʻōroʻa pureraʻa. Mai te mea e hau, e hiʻo mātou e faʻahaere mai te mau mūtoʻi tīaʻi, ʻia nehenehe atoʻa ia mātou ʻia faito te parau nō te tīaʻiraʻa e te feiā atoʻa i ʻāmui mai roto i teie nei vāhi. ʻUa tāpaʻo mātou te tahi mau ʻōroʻa hīmeneraʻa nō teie hopeʻa matahiti. ʻOia atoʻa, terā faʻanahoraʻa e fāriʻi tō rātou mau ʻutuāfare te mau tamariʻi, rātou e ʻāmui atoʻa atu i roto i te tahi mau faʻaʻanaʻanataeraʻa, faʻafātata faʻahauraʻa ia rātou nō te mau ʻōroʻa rahi e piri mai ra. Maoti teie mau hīmene pureraʻa, ʻite aʻera vetahi o te feiā mau ʻauri, te mau rāveʻa nō te tāpeʻa maitaʻi i te hīroʻa parau mau o tā rātou i ʻite i te tāmaru o te tumu nui. E hinaʻaro mātou e hōpoi mai te ʻoaʻoaraʻa e te hau i roto ia rātou. ʻUa riro terā hōʻē feruriraʻa, hōʻē hoaraʻa mātou i ʻō nei ā, terā hōʻēraʻa, terā faʻaturaraʻa i te tahi e te tahi. Te reira noa, ʻeiaha paʻi nō te fiʻi, terā paʻi parau e faʻatura atu, rātou paʻi tātou te roti paʻi, le respect. Te poroʻi rahi teie mahana i te feiā i tāpeʻahia, ʻeiaha e faʻaʻī atu ā i tō rātou ʻāʻau i te mataʻu e te ahoaho. Tātutu tāna tereraʻa, e te parauraʻa, tē ʻitehia ra te vāhi ʻāpī. Hou tātou, taʻa ʻē roa atu e te tumu parau faufaʻa nō teie veʻa. 370 tauatini i huihuihia i te ʻāmuitahiraʻa a te mau faʻehau tūpohe auahi nō Pōrīnetia i teie mahana. Pāpū tae mai i teie hora nei, ʻua hau i te 2 mirioni te mau ō i noaʻa mai e te tōmite a te Téléthon. E nehenehe ʻoutou e hōroʻa faʻahou i tā ʻoutou mau ō i te mau mahana i muri i te nūmera niuniu, 89 75 36 12. Tā tātou mau hōhoʻa nō teie pō, ʻa tahi, te hōhoʻa Toromepia, La Reine et le Conquérant, haere mai ai te piti, te hōhoʻa Marite, Blacklist. Hopeʻa atoʻa te veʻa nā tātou roto maʻa taime, te veʻa reo farāni, haʻapaʻohia Chiquita Teiva i te ʻāfata rātio ananahi poʻipoʻi, Heipoa Teura, Axel Mézinel, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te mau hōhoʻa nō te ʻōroʻa Tāhei ʻAuti a Moʻorea, tāvirihia e Jacques Damour, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa o te ʻāruʻi, pārahi anaʻe ra, ʻia ora na. Teie fenua, e ʻaito nō te turu ia ʻoe. Tē hiʻo nei au i mua iāʻu nei, ʻua viʻiviʻi roa te repo fenua, te miti, te nātura, te miti, te nātura, māʻohi ē. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa i niʻa i te tahua natirara Pōrīnetia Tahi. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.